Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan juga selamat malam ya teman-teman. Berjumpa lagi dengan saya di channel Burhan Ukul, channel sederhana yang mudah-mudahan menjadi mempesona ya. Sedikit cerita teman-teman. Pada awal saya main YouTube dengan menggunakan HP. Saya kebingungan ketika mau memasukkan suara pada saat menggunakan perekam layar ya. Jadi memasukkan suaranya pada awal-awal saya hanya menggunakan aplikasi KineMaster ya. Tapi seiring berjalannya waktu saya terus mencari tahu bagaimana caranya untuk memasukkan suara pada saat kita menggunakan perekam layar. Nah, banyak sekali media yang saya buka, saya cari tahu informasi baik dari YouTube ataupun dari media-media lainnya seperti Google, terus juga dari media-media sosial. Saya coba cari tahu bagaimana caranya untuk memasukkan suara secara live pada saat merekam suara pada perekam layar. Nah, HP yang saya gunakan adalah HP Xiaomi. Nah, untuk HP yang lain saya belum pernah nyoba. Nah, ternyata caranya sangat mudah ya teman-teman. Dan kali ini saya akan membagikannya kepada teman-teman semua bagaimana cara melakukan atau memasukkan suara pada saat kita melakukan proses rekam layar atau membuat video dengan menggunakan perekam layar. Jadi caranya itu sangat mudah sekali ya. Jadi kita mulai saja bagaimana caranya. Saya akan tunjukkan. Jadi seperti ini ya teman-teman. Pertama kita buka perekam layar, kemudian kita masuk di perekam layarnya, terus klik tanda di atas, ini. Nah, kita masuk di sumber suara ya. Ini masuk di sumber suara, kemudian teman-teman klik mikrofon ya sampai berwarna biru, itu tandanya sudah aktif. Nah, setelah itu teman-teman bisa gunakan untuk memasukkan suara pada saat kita menggunakan perekam layar atau membuat video dengan perekam layar. Oke, cukup mudah kan caranya? Silahkan dicoba teman-teman, dipraktikkan. Dan terima kasih atas partisipasinya. Selamat siang, selamat sore, dan juga selamat malam. Saya cukupkan sampai di sini dulu tutorial kali ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe ya, agar saya bisa lebih bersemangat lagi untuk memberikan tips-tips lainnya di video selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.